Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӑр 20 сантиметр хӑпарнӑ. Чӑваш Енри хӑш-пӗр ялсем шыв айне пулма пултараҫҫӗ. 600 000 ытла тӑваткал метр лаптӑка юсамалла. Чӑваш Енре ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен шӑтӑк-путӑксене сапласа пӗтерме шантараҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ та хаваслӑ. Чӑваш Республикинче телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ уҫӑлчӗ. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май ҫанталӑк ӑшӑтать. Юхан шывсенчи пӑрсем ирӗлсе пыраҫҫӗ. Улатӑр хулинче 780 яхӑн ҫурта шыв илме пултарать. Хӑрушлӑха 1790 ҫын лекме пултарать. Улатӑр тӑрӑхӗнчи Низовка, Борки поселокӗсем, Чуварлей сала, Ялушево ялӗнчи 13 ҫуртра пурӑнакансен те шыв авӑрне лекес хӑрушлӑх пур. Ейӳ тата ытти ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ паян тунтикунсерен иртекен канашлура. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Сӑр юхан шывӗн аялти кӗперне шыв илнӗ. Эрнекунах дачӑна ҫӳрекенсем ҫула тухайман ҫак сӑлтава пула. Ҫӑлавҫӑсем талӑкӗпех лару-тӑрӑва сӑнаҫҫӗ. Оперативлӑ ушкӑн, унта муниципаллӑ округ администрацийӗн пайташӗсем, яваплӑ службӑсен ӗҫченӗсем инкек-синкеке сирме сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Сӑр 20 сантиметр таран ӳснӗ, пӗтӗмӗшле 560 сантиметр таран ҫӗкленнӗ. Тепӗр 15 сантиметр хӑпарсан лару-тӑру ҫивӗчленет. Чи хӑрушши ҫак юхан шыв 730 сантиметра ҫитсен пулать теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Республикӑри тата мӗнле муниципалитетсене ҫурхи шыв хӑратма пултарать-ха? Патӑрьел тата Елчӗк муниципалитет округӗсен территорийӗсенче Пӑла шывӗн шайне хӑпарнӑ чухне, Кубня шывӗн шайне хӑпарнӑ чухне Комсомольски муниципалитет округӗн территорийӗ Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗнче Ҫавал шывӗн шайӗ хӑпарнӑ чухне автомобиль ҫулӗн пӗр участокӗ. Тренировкӑсем иртеҫҫӗ, бригадӑсем талӑкӗпех дежурствӑра. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев правительство пайташӗсене Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ҫӗнӗ пуҫлӑхӗпе Александр Шакинпа паллаштарчӗ. Эсир хӗрӳ тапхӑрта ӗҫе кӳлентӗр, терӗ вӑл. Александр Шакин тӳрех Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Кивӗ Тутайкассинчи карантин йӗрки пирки каларӗ. Унта 4 сӑнав пункчӗ ӗҫлет. Ют автомобильсене, ҫынсене, выльӑх-чӗрлӗхе кунта кӳртме, кӑларма юрамасть. Мӑйракаллӑ пӗчӗк тата шултра выльӑха Ҫӗпӗр язвинчен вакцина тунӑ. Ку хӑрушӑ чир малалла сарӑлас хӑрушлӑх ҫук. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин пуҫлӑхӗ Александр Шакин каланӑ тӑрӑх, халӗ те Кивӗ Тутайкассисем пуснӑ аш-какая кама парса янине палӑртман. Вӗсене тупма пакунлисене явӑҫтарнӑ. Чӑваш Енри кашни муниципалитетрах ҫулсене юсаҫҫӗ. Шӑтӑк-путӑксене кӑҫал пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчех саплама пуҫланӑ. Ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Паянхи куна 1500 тӑваткал метр лаптӑка юсанӑ. Ҫула ҫанталӑка пӑхмасӑрах такӑрлатнӑ. Ҫакна тума ятарлӑ мелсем май параҫҫӗ. Ҫапах та юсамалли лаптӑк чылай. Вӑл 600 000 ытла тӑваткал метрпа танлашать. Ҫӗнӗ инноваци мелӗсене тӗпчемелле, вӗсене ӗҫре усӑ курмалла, витӗмне кура анлӑлатмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Пысӑк тиевлӗ машинсем ҫула ытларах шар кӑтартаҫҫӗ, уйрӑмах ҫуркунне. Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен вӗсене республикӑри ҫулсем ҫинче ҫӳреме чарасшӑн. М12 ҫул ҫӗкленӗ чух чылай ҫул ванать. Ӑна юсасси те тимлӗхре. Кӑҫал 83 ҫухрӑма юсамалла. Ытти 144 ҫухрӑмне ҫитес ҫулта Росавтодорӑн ятарлӑ программипе йӗркене кӗртӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каяҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем каннӑ хыҫҫӑн каялла таврӑнаҫҫӗ. Виҫӗ автобуспа вӗсем ҫула тухрӗҫ. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ӑсатса яраҫҫӗ салтаксене ҫывӑх ҫыннисем? Хуравӗ пирӗн сюжетра. Чӑваш Республикин военкомачӗ патӗнче халӑх йышлӑ. Салтаксене ӑсатма тӑванӗсем чылай килнӗ. Иккӗмӗш хут сывпуллашма тата йывӑртарах пулнине пӗлтереҫҫӗ ҫывӑх ҫыннисем. Эп хамӑн кӗҫӗн ывӑла, конечно, провожать тӑвап паян. 5 уйӑх служить тунӑ хыҫҫӑн отпуска килчӗ вӑл. Конечно, амӑшӗ савӑнать ӗнтӗ ывӑлӗ теперь сывӑ йӗркеллӗ килнӗшӗн. Ну, халь мана ӑсатма, конечно, питӗ йывӑр. Малтанхинчен те. Но эп сӗнетӗп кашни арҫын ачана пурте сывӑ йӗркеллӗ таврӑнччӑр. Хамӑнне те, конечно. Кунта килнӗ кашни ҫын ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакана сывӑ таврӑнма, хӑйне упрама сунать. Мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, ашшӗ, тус, ҫывӑх тӑван – пурте тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ, пурте эшкере аркатаҫҫӗ. Ӑсатса яракансем салтаксене ыррине кӑна сунаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ ачине ӑсатма килнӗ кунта. Кунта. Ик ачаллӑ. Ҫур ҫул пулса килчӗ, канма килчӗ 10 кунлӑха. Сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, ӑнӑҫу яланах пултӑр вӗсен. Сывлӑхпа пӗрле. Ӑнӑҫу пулсан веҫех пулать. Сывлӑхӗ те пулать. Ывӑла кӗтсе илтӗм. 22 ҫул тултарчӗ. Салтакран килчӗҫ те илсе кайрӗҫ. Турӑ сыхласа ҫӳретӗр. Эпир урӑх мӗнпе пулӑшатпӑр. Хӑйсене Турӑ сыхласа пурӑнсассӑн йӗркеллӗ ҫаврӑнса килччӗр. Пире курма килччӗр тепре. Килсессӗн урӑх каймалла ан пултӑр, веҫ йӗркеллӗ лайӑх пултӑр. Салтаксен кӑмӑл-туйӑм аван. Ҫывӑх тӑванӗсемпе курса калаҫни вӗсене вӑй-хӑват хушнӑ ахӑртнех. Пурте лайӑх кантӑмӑр. Аннесем, аттесем хамӑр тӑвансам пире питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Ӑшӑ сӑмахсемпе пире килтен кӑларса ячӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцинче кама хӳтӗленине чӑваш улӑпӗсем аван чухлаҫҫӗ. Вӗсен паттӑрлӑхӗпе хастарлӑхӗнче ҫывӑх тӑванӗсен пӗрре те иккӗленӳ ҫук. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫул ҫинче 7 ачана ҫапса хӑварнӑ. Телее, пурте сывӑ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗччен шкул ачисем ҫуркуннехи каникулта. Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекторӗсем канмалли кунсенче черетлӗ рейда тухнӑ. Вӗсем тӗрлӗ асӑрхаттару паллисем илсе тухса водительсене хӑйсене ҫул ҫинче мӗнле тытмаллине тепре аса илтернӗ. Тепӗр чухне общество транспорчӗ те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Акӑ пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнче 17:22 минутра троллейбус 16 ҫулти хӗрачана ҫапса хӑварнӑ. Кунта водитель айӑплӑ, шкул ачине сыватмӑша ӑсатнӑ. Ҫавӑнпа профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Внимательно надо быть, да. Да, да, да. Наша задача самого внуки бегают. Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем Шупашкарти 57-мӗш шкулта ӑс пухакан ҫамрӑк инспекторсем асӑрханӑр каникулсем, ҫул ҫинче тимлӗ пулӑр, ҫуран каҫмалли вырӑн тата ытти чӗнӳсемпе тухнӑ. Водительсене хӑрушсӑрлӑх йӗркипе тепӗр хут паллаштарни пӑсмасть теҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем каникул вӑхӑтӗнче килте ларма юратмаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май пушшех урамра уҫӑлма кӑмӑллаҫҫӗ. Инкек-синкек сиксе тухасран руль умне ларакансен те, ачасен те тимлӗ пулмалла теҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Кадет шкулӗнче ӑс пухакансене вӗсем кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен вӑя кӗнӗ ҫул ҫӳрев йӗркисен пуххине парнелерӗҫ. Чӑваш Енре ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыр кӑмӑллӑх марафонне уҫрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ проекта 1995-мӗш ҫултанпа пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн республика ҫыннисем йывӑрлӑха лекнӗ ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе укҫа пуҫтараҫҫӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафона уҫнине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫейри ача-пӑча фончӗн председателӗ Дмитрий Лиханов правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ тӗл пулура пӗлтерчӗҫ. Ырӑ йӑлапа пухакан укҫана сусӑрсене тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене социаллӑ пулӑшу кӳрес тӗллевпе усӑ курӗҫ. Раҫҫейри ача-пӑча фончӗ ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ тапхӑрта гуманитари пулӑшӑвӗ валли 75 000 укҫа пухнӑ. Ҫак енӗпе малалла та ӗҫлесшӗн. Фонд ертӳҫи йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ Чӑваш Енри 50 ҫемьене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Мускавра иртекен уява хутшӑнма та чӗнчӗ. Чӑваш Республикинче телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ уҫӑлчӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗн сцени ҫине 2000 ытла артист тухрӗ. Вӗсенчен ытларах пайӗ республикӑри шкул ачисем. Манӑн ӗҫтешсем те унта ҫитсе уяв мӑнаҫлӑхӗпе киленме пултарчӗҫ. Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ, ташӑ ташлаҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ. Пӗр-пӗрин интерактивлӑ лапамне хутшӑнса вӑхӑта хаваслӑ ирттереҫҫӗ республикӑри тӗрлӗ кӗтесрен пухӑннӑ яш-кӗрӗм. Александр Данилов та ҫакӑнта хутшӑннӑ май хӑйне питӗ телейлӗ туятӑп тет. Вӑл паян тӗп сцена ҫине ялав йӑтса тухакансен йышӗнче. Академинче пӗр вӗренетпӗр. Унта пирӗн теори пур, общество, обществӑра законсем вӗренетпӗр. Теоринче практикӑра эпир ватушкӑсемпе перетпӗр, автомат, пистолетсем разбирать тӑватпӑр. Эп халь первый курсра, эп пуласшӑн полицейский. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ хыҫа юлчӗ. Ҫамрӑксем ырми-канми ӑсталӑха туптаса кашни хусканӑва хӑнӑхнӑ. Артистран кая мар юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Мы, Чувашия, новооткрыватели! Мы, ученые, открытием вдохновленные! Мы, мечтатели, наукой устремленные! Мы, чуваши, знанием всем откроем путь! Чӑваш. Чӑваш Енре 100 ытла мероприяти пурнӑҫлама палӑртнӑ телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче. Республика правительстви нумай-нумай ӗҫсем тума пулӑшать. Ҫак хамӑрӑн ачасене вӗсен пурнӑҫне телей енне ӑнтӑлтарма. Мӗншӗн калатӑп? Пӗтӗм условисем пур. Шкулта вӗренӳ, вӗренме лайӑх пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ пултаруллӑ енсене аталантарма пултараҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑта пырса тивнӗ ачасене те патшалӑх пирӗн питӗ нумай пулӑшма вӑй ҫитерет. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче туризм, IT-технологисем, патриотла воспитани парасси енӗпе тӗрлӗ пуҫарусем пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Паян эпир сирӗнпе телейлӗ ачалӑха халалланӑ ҫула официаллӑ майпа пуҫласа ятӑмӑр. Пурне те ырӑ ҫул пултӑр, хастар утӑр, тӗрлӗ ҫӗнтерӳсем яланах сирӗн пурнӑҫра питӗ нумай пулччӑр. Чӑваш Ен чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗлерӗҫ. Раҫҫейри хӗллехи ял спорчӗн 11-мӗш вӑййисенче республикӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ялсенче 450 пинрен сахалтарах пурӑнакан регионсен йышӗнче иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫӗршывра вара пирӗн спортсменсем улттӑмӗш. Ял спорчӗн вӑййисене «Демографи» наци проектне кӗрекен «Спорт – пурнӑҫ йӗрки» проектпа килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ялсене аталантарасси тата унта пурӑнакансене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарасси. Турнир Вологда облаҫӗнчи Череповец хулинче иртрӗ. Ӑмӑртӑва 47 регионти 740 ытла ял хастарӗ хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче Муркаш, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Тӑвай, Етӗрне тӑрӑхӗсенчи 17 спортсмен. Ӗне сӑвакансен ӑмӑртӑвӗнче Надежда Петрова кӗмӗл медаль тивӗҫрӗ. Глафира хӗрӗпе виҫӗ енлӗ тупӑшура вӗсем иккӗмӗш пулчӗҫ. Механизаторсен тупӑшӑвӗнче Эльвира Чугунова та кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Икӗ ӑмӑртура та хастар пулнипе хӗрсем кубоклӑ та пулчӗҫ. Ҫурхи ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем организм ҫине те витӗм кӳреҫҫӗ. Сывлӑхлӑ пулма, иммунитета витаминсемпе ҫирӗплетме Камчатка пулли пулӑшать. Ӑна ӑҫта тата хӑҫан туянма пулать? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Камчатка пуянлӑхӑн тутине, унӑн пӗлтерӗшне тата уссине Чӑваш Енре пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян та Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Шӑпах унта тутлӑ пулӑпа техӗмлӗ вӑлча сутаҫҫӗ-ҫке. Ҫак хыпара Людмила Чердакова темиҫе кун каяллах илтнӗ. Витаминпа пуян ҫимӗҫ туянас тесе вӑл инҫе ҫула кӗскетсе Шупашкара Куславкка тӑрӑхӗнченех ҫитнӗ. Чавыча, белорыбица. Ну, чавыча самый тутлӑ пулӑ маншӑн. Питӗ ҫуллӑ, питӗ тутлӑ. Пӗрремӗш хут килсессӗн тутанса пӑхрӑм та питӗ килӗшрӗ. Илсе ҫиес пуль терӗм ку пулӑна. Эпӗ пенсинче, ман вӑхӑт пур тата пулли те питӗ тутлӑ вӗт-ха. Мӗнле тутанмасӑр тӑрас? Ҫурхи тапхӑрта пулӑ ҫини уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӑл А тата Д витаминсен ҫитменлӗхӗнчен хӑтарма пулӑшнине паллӑ диетологсем те ҫирӗплетнӗ. Камчатка ырлӑхӗнче ҫавӑн пекех омега-3 тата тӗрлӗ микроэлемент пур. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫурутравран пула Чӑваш Ене тӳрремӗнех турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне вара ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Как вӗсем килеҫҫӗ постоянно, укҫана хӗрхенмест, постоянно мӗн чул килӗ ҫавӑн чухлӗ илеп. Укҫа ҫиместпӗр тепӗр. Молодцы хоть илсе килеҫҫӗ кунта. Галина Яруткинан вара пулӑ туянма пысӑк сӑлтав пур. Ҫавӑнпа вӑл пуринчен малтан тенӗ пекех суту-илӳ центрне ҫитнӗ. Ман ыран ҫуралнӑ кун. 72 тултарса 73-не каяп. Хӑнасем килеҫҫӗ. Уже паян хатӗрленеҫ. Кӑнтӑрла иртсен килме пуҫлаҫ. Ҫавӑнпа ирех пӗрремӗш килсе илтӗм. Кам ҫуралнӑ куна, кам вара ҫывхарса килекен Мӑнкун уявне хатӗрленет. Сентресем ҫинче 35 тӗрлӗ ҫимӗҫ-ҫке. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне килӗшекеннине тупма пултарать. Васкӑр. Камчатка пуллине тата вӑлчине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗччен сутаҫҫӗ.